Umculo uBabes Wodumo ushiye abantu benexhala emveni kwepost yakhe ka-Instagram apho siyasabona ke i-screenshot sayo. Abantu banexhala ke uBabes Wodumo ukhangeleka ingathi akekho right emveni koba eshiywe ngumyeni wakhe uMampintsha kunyaka kupheleyo nge-24th kaDisemba. uMampintsha ke kuthiwa wabanjwa si-stroke wamshiya uBabes unkosikazi wakhe kunye nomntanabo uSponge. uBabes Wodumo ke uye waya ku-Instagram wakhe wabhala uba ingase afe. Nasi screenshot esenze abantu ke banexhala kakhulu ngaye. Abanye babhala ukuba hey uBabes makanyamezele ngoba unomntana. Abanye babe besithi hey uba wayengazange adibane noMampintsha mhlambi ke ngingekho kule meko akuyo. Bakhona nabaye babhala uba RIP in advance. Abanye ke baye batsho bathi hey uBabes ingathi ubanjwe luxinizelelo lengqondo kuthiwa i-depression xa ibizwa ngoba ke soloko ekhangeleka eshushu kwi-Instagram live. Abanye ke bacebisile uba uBabes benokhe athathe i-break from i-social media ngoba nayo iyazenza izinto zibe worse, then imanager yakhe ibe yiyo ebehandlisha izinto zee-bookings. Abantu ke nayazi uyawuthi umntu usengxakini ke abanye babonisa uba novelwano kodwa abanye ke babonisa ungakhathali. Ingange aphile, simnqonela konke okuhle. Enkosi kakhulu ngothini ibukele le video. Mamgobhozi, uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.